Chieina ina thangkha chi, ayarwui eina ithum pandemic atamli hanunghailaga i kyangli khalei atam tharan, miracles na da hāngpaiya, iwui account li 50,000 credit sāmisaiya. Matheira chi mangphai da comments kachungkha kharā chiwui confidence chieina ina every seasons kachida thāda ngasotnao mayorlala ngasotnao kharāli mimangkhavai da, mi kharāli mimangkhavai da ina semsangchinga. Hi, iwui aming Sopem MK, i Shokvaowui eina, i zingkum 27 run sālei. Kala aruirui ina Great Beer kaji chi, Great Beer kaji iwui own company akha create sālaga leilei. Aruirui Hunphun near District Hospital Kasomdangli hithāda food and beverage, theirala kala bakery la, candies, pickles hikathā semlaga leilei, kala hithāda supply sālaga leilei. Kala ina kathāda iwui journey haophokli kaji maramli nathumli kashikha chitheingai. Ina 2016 li iwui 12 kapailaga i Delhi li vāya, kashikha ot vāsāya chili. Laga chili ot kasā chi ithum expenditure chungnao kha ithumwui tolopna teonao kida i Chennai lila kashikha tāpamma, chili tālaga ina restaurant wui, kashak kazāwui maramli kachungkha theikhuiya, kala chiwui eina i kachungkha tamkhuiya. Chieina ina 2018 March li Manipur li hanunga, chi hanungakha ina iwui graduation continue sākhavai ina admission sāya, kala graduation chi khamamanda ina interview vāzanga, arui ithumwui restaurant li, Ibobishinao Ngulāvana run kasā restaurant na, the House 39 Road, chin, The House Road 39 kachina. Chili ina kashikha ot sāya, athumlila ina interview kasangli hānga, iva lairik tamngaiya kala hithāda i hithāda food and F&B wuilila ot sāsāhaokida, restaurant ot sāsāhaokida i experience la leiya. Chieina iwui exam atam thāliva ili chutti la milu da ina request kasā atam tharan athumna mayāmida, ina chili ot sāmamanda i exam thāya. Kala i second semester kakaina tangda ina ashui chili ot sāya. Kala third semester thākahaiwui chili iwui ngasotnao akhana Mumbai wuili ot kasālu, hili kālu da hānghaokida inala i chi machuklaga, thāda ayar shokkhavaila machukhaowa. Kha ina chili ot sāmamanda i khalatta street li athei shira yorkhavai dala i ngasotnao Chondam Ngalung da leiya. Ana ili mathālāk eina thāda ngachonmi atam kachida. Kala ini 2018, 19 wui hili inina street li thāda Korean street food thāshosa da ini ngazeka, laga inina chi khangarān sālaga ini chi Khuman Lampakwui street li kashikha ini thāda street li athei yora. Laga thāda marakhali thing mati ungzang, marakhali thing tho, marakhaliva mayorlāk kachi zimikshola ngavāya. Kala hi ithum kachangkhat, ithumwui culture liva yaron ngalāna ot yor kazat, yaron ngalāna ot panglāk eina kasā kaji chi ithumwui culture li makhalei thāya. Chieina ithumna yorlaga kazat chi, thāda ithumwui ningnala kathā khalei matheimana kha, mina mik kakak eina khayang chi thāda theikhuiya. Chieina vaishi kakhayak leiya kha, ithumli ringkashi khavāt china ithumwui main khikhala sāhaokida ithumna chi katonga malaihailaga ithum inina ot sāvāya. Kashikha sholaga ithumwui kazing kharo hikathā hina maringphālākthukida ini street chila shutdown sāhaowa. Kala 2019 wui Shirui Festival lila ina ishiwui iramwui shongfa nganai chilila ina cafe shoya. Cafe sholaga mathālāk eina run sālaga 4 days wui alung chili 30,000 lāngda ithum ishāwo akha, ishāwo Chansing inina sālaga 30,000 chi katongkhuiya. Capital kashok sālaga. Chieina chili khayor athei ra chila ina kasemna. Laga training la maleilākna kha athumna ina kasem athei ra chi mangphai da comments kachungkha kharā chiwui confidence chieina ina every seasons kachida thāda ngasotnao mayorlala ngasotnao kharāli mimangkhavai da, mi kharāli mimangkhavai da ina semsangchinga. Chithāda sāda i chi college kāmamanlaga third semester kuphailaga i Mumbai shokkhavai khangarān sāhaowa. Chieina exam kuphailaga ina Mumbai li January last week thāli shoklaga chili interview vāya. Chili kazang khaleoda 5 days makāla i ot sāphok leowa. Chili ina 1 month and 10 days ot sālaga pandemic chi rāhaokida ashi shutdown sāhaora jihaowa. Chieina ithumli lupā 2000 shikhavang mi. Chieina i chi hanungkhavai paisāla malei, pamhaosa jikhala paisāla maleithuda i chi phraktālāk eina i chi ina ishamei Tingmishang, amei awungda ani aruirui Delhi li designer sāla pamlei, anina ili contact sālaga Asa Kazingmeishiwui apreivawui ticket lei, chieina ungulu da ili hānga, chieina ina pākina ungngaina ticket chi khuilaga, chi shimli hanung atam tharan iwui khavāt, iwui paisa vākla, kala shimkhur vākla, paisa vākla, thāda chotlāk eina khalei atam ngasai, chieina ina atam kachida seihā kasā kala Vareli ningshikhami mamalailākmana, i kayākha chotlala seihā masātheilala. Chieina ina thangkha chi ayarwui eina ithum pandemic atamli hanunghailaga i kyangli khalei atam tharan, miracles na da hāngpaiya, iwui account li 50,000 credit sāmisai. Ina iwui mi kachungkhali contact la sāya, hi kathā chikhalei chieina athumna khani kathum thangwui lungli athumna collect sākhuihaora chieina thāda haimilu da hānga, chieina ina chi hailala marākhuilākthuda ina machuklada seihā sālaga, oh, da Varena thāda khami marao iwui darkar chi theilaga yangda ina thāda khuihaowa. Kachiwui paisa china ina arui ithumwui network wui ot thā chi lokhuilaga ot kateoteonao yorphoka. Kala shimkhurlila, shimkhurwui khavātlila ina kateoteo kachonmi, kala chikum chi lui vālaga ithum mathālāk eina heiwun lunga. Kala chikumwui November chili ina IGSS pāshina free training bakery mira da hānga. I chi mamanglila bakery training kachungkha sāngaiya kha 1 week li 7,000 da hānga. Chiva iwui man akhawui salary na, chieina i chi afford masākharawui vang i chi matamla tangngaina. Chieina iwui sanaopana November chili ili IGSS pāshina bakery free training mira chi, interview khuira chi, chieina select sāra, chieina inila zangsa da aming mikaiya. Chieina mikalaga interview khavā atam tharan ashina ili select sākhuiya Sangyaona. IGSS kala Sangyaolila kachungkha ningshiya, hithā apam ithumli hithā platform khamiwui vang. Kala chi zanglaga ina hanunglaga shimli thāda kitchen bakery ungsāhaowa ina. Chili iwui ngasotnao Chontamna ili installment eina awui machine milaga ili ina kachāngli thāda run kāmamanda chila run kakup, run kupmiya, kala iwui shimli ina semlaga door to door la thāda iwui athei chi yorzat, kala ramnaobingnala, kala iwui church nala kachungkha thāda katommiya iwui business li. Chiwuivang kachungkha ningshiya. Kala hithā sāda 2021 wui, 20 wui August li iwui amei, iwui cousin mashungmi Zingkhaina ili call rāi, Friday market open sāra, chieina nala rāzanglu da, chieina ina nawui atheira kathāla prepare sālu da hānga, chieina ina iwui atheira kathā prepare sāserlaga Friday market opening chili vāzanga, chili iwui turnover chi more than 20,000 lāngda i thāda turnover sāi. Chi theilaga Friday market chili kharā mi kachungkhana sales ngahānngaroka athumna, chieina iwui chi chunghaokida athumla atheirawui, khayorwui kashit chi theilaga mi kachungkhala atheira thāda sem chungmeida rāhaowa next liva. Chieina ithum chi Friday market chili mathālāk eina ithum yorkakhui samphanga, kala chiwui committee binglila kachungkha ningshi, iwui cousins lila kachungkha ningshi, hithā platform khami chiwuivang. Chieina ithum chi Friday market chi sāmamanda iwui customer on leihaowa, chieina ina chi kum chi 2020 chi kān kupkahai thili 21 li i hi Ukhrulli shim pharākhuilaga, thāda iwui atheira kathā khikhi kathā hi semlaga yorphokhaowa, arui Tribal Core Store thālila hailaga, hithāda sāmamanda i hithāda miwui parali pamlaga athei shurai kasem kachi convenient masāthukida ina 2000, ajakum February li ina Ukhrulli Hungpungwui near District Hospital chili ngalei kateonao akha khuilaga iwui own bakery, iwui own thāda shim create sālaga chili athei shurai semlaga supply sāda khaleina aruirui hi. Kala ajakumwui Tangkhul Shanao Longwui conference li ila ramli ishi Shanao Longwui Joint Secretary akha sāla leisāhaokida ilila athumna chili vāsa da conference li khavā atam tharan, Tangkhul Shanao Longwui treasurer sāmilu da request kasā atam chitharan i chi iwui ngalang kazār kala iwui atam makhalei chi phaningakha i chi accept masāngaimana kha ramnaobingna request kala miwui request china ina mayālaga i ajakum 22 hi Tangkhul Shanao Longwui treasurer akha sāda zanga i. Kala iwui Great Beer kaji brand hi mina kachungkha katheila leipapamhaira, chi ishi Tangkhul Shanao Longwui through einala, through einana da hāngpai. Ajakum Zingtunwui 75 ashiwui Jubilee khamayon chili ishi president ini khavā atam tharan Tangkhul Indian Express pa chi horsakta ungsāya. Kala ishi madam na ili mathālāk eina introduce sāmi, ala upcoming entrepreneur akhana, chieina a wine semmi, a products leithai, kala iwui khararchanla kateokha hāngmida athum chi interesting sālāk eina iwui number khuilaga ili khararchan sālaga, athumna hānga, update sāra sāra, call sāra sāra nali da. Chithā sāda kashakha, kachāng kashakhawui chili ili ashina call sāra sāya. Kala chi call rālaga ili, iwui ashina hānga, nawui khararchan nawui nganāngaiya da hānga. Chieina ina iwui khararchan hāngkahaiwui chili ashi chi iwui article kapingaiya da hānga. Chieina ina ashina iwui khararchan chi August, September kathāwui atamli Indian Express pa ashina iwui khararchan chi whole Indian vāshungda cover sāmi. Chieina ashina shokkahaiwui thili Imphalli Sana Leibak pa ashinala iwui article mathālāk eina kapimi. Kala chi September kathāli i, October, September 1st kha October li i exact month malaira, chili Better Indian pa ashinala ili call rāra sāya, nawui khararchan chi shāda ithum inspire sānaiya, chieina khararchan kapingaiya da, chieina ashinala iwui article khararchan chi mathālāk eina cover sāmi, ina kathāda struggle sā, kala iwui background chi, iwui family chi, ari rai kashai, khamang kazāli kapam pālāk kahaiya shimkhur akhana jihaokida. Ngalānao akha sāda chotlāka, ithumwui shimkhurli mayarnaobing responsibility kakhuibing china makhuila leikahai atam tharan, ithumna khuikakhui chi chotlāka chieina, hikathā face kachungkha sā chi theikha athumna khararchan chi mathālāk eina kapishokmi Better Indian nala. Ashilila kachungkha ningshiya Better Indian pa ashilila. Kala hithāda yarui katongkhana katom khami chi theilaga ningshinai. Kala hithāda, hithāda struggle sāla leida khalei, kala khamang kazāwui shimkhur, chotlāk kahai kaphaning kahaila leida khalei shimkhurwui eina struggle sā, hithāda sālaga khalei kachungkha leira da shitsanga chieina ning masuitālāk haisa kala ithum hard working sāsa kala ithum ningtharlaga ot sāsa kaji hi hāngngai kala ithumna ringda khalei, iwui family na ringda khalei chi maningchāngmada ina nganuilakha eina ina, iwui avāvana kachot hi eina shaphaira, kala iwui avāvana kapā hina shaphaira da ina realize sākhuilaga ina i chotlala, i khayaklala, i struggle sāphungra da ina thangkhali ot kasā hi more than 18 hours la ot sāi, kapi chi kashikhamanga. Chieina ithumna ot kahak kateo makhaila ithumna sākhangai chi, ithumna ningsanglāk eina sākha ithum success sālākra kaji chi ina hāngkhangaina. Kala ithumwui khararnaobingwui, thuikahai, leida khalei ithumwui khararnaobingwui einala ithum advice khuilaga, ithum athumwui eina advice khuilaga zatsa kala ithumna ringda khalei mirin hi maringngaikha hili mathākhamei mirin chi ithum create sāsa kaji hāngkhangaina. Ningshilāka.